Kuarta-feira semana ne'e, Polísia Nasionál no NGO PRADET fó treinu ba joven no membrus komunidade sira iha Distritu Baucau. Treinu ne'e kona-ba oinsá atu prevene alkohol no hamenus violénsia. Sei hala'o durante loron rua iha Watulete, Distritu Baucau. Koordenadór PRADET Luiza Marçal de Jesus hateten katak juventude barak mak envolve iha violénsia husi sira-nia hemu tua. Luiza Marçal de Jesus mós hatutan tan katak ida-ne'e mak nia objetivu atu fó treinu ba komunidade sira. Uza para alkohol ne'e, hanesan buat ida ke ba halo violénsia iha komunidade. Haree, ita bele haree katak joven barak ne'ebé envolve husi violénsia ne'e, halo husi sira hemu tua, tua ne'ebé barak liu, halo sira, fó impaktu ba sira, ba sira bele ba halo violénsia iha komunidade laran. Ida-ne'e mak ami objetivu ami mai fó treinamentu atu fahe informasaun ba komunidade sira oinsá bele kontrola konsumu alkohol tuir standar ne'ebé iha, tuir kapasidade ne'ebé iha, atu nune'e labele hamosu problema ba sira-nia an rasik no mós ba komunidade. Bendito Amaral Alves nu'udar membru PNTL hateten katak Polísia Nasionál no PRADET hala'o etapa primeiru iha distritu tolu. Bendito Amaral mós hato'o lia-menon ba komunidade sira atu servisu hamutuk atu lori nasaun ne'e la'o ba oin. Projetu pilotu ne'ebé mak PRADET ho Polísia Internasionál, ida-ne'e foin mak ba etapa primeiru, ba iha distritu tolu, hanesan primeiru mak distritu Ermera, segundu distritu Manatuto, i terseiru ba distritu Baucau, ne'e ba pilotu projetu. I lia-menon ba komunidade Baucau mak ne'e, atu oinsá mak ita-nia nasaun ne'e bele sai forte, liuliu iha ita-nia inan-feton sira, pelumenus bele iha edukasaun di'ak, atu nune'e fó mós ideia ba ita-nia katuas sira, para oinsá mak bele konsumu alkohol karik, konsumu alkohol karik, pelumenus semana ida dala ida ou dala rua, para atu nune'e ita-nia saúde ne'e bele di'ak. Aleinde Domingas Tilman nu'udar Uma Paz Baucau hateten ba feto maluk sira ne'ebé tuir treinu katak alkohol la'ós buat ne'ebé di'ak. Maluk sira hotu-hotu ne'ebé maka tuir treinamentu ne'e ou ne'ebé maka rona, sira bele buka atu bele hatene katak alkohol la'ós di'ak ba ita konsumu loroloron, maibé buat ne'ebé maka efeita ba ita-nia moris loroloron, no mós bele estraga ita-nia saúde loroloron. Durante treinu loron rua atu remata, sira mós fahe grupu hodi hatán oinsá atu prevene alkohol no hamenus violénsia ne'ebé mosu iha área rurais. Husi Distritu Baucau, Alexandrina Desa ba timortoday.com.